Unboxing Joran Noel super ringan, compact, lentur, dan pastinya murah banget. Ini paketnya, langsung aja kita unboxing. Jadi ini adalah joran pancing dari Soga Yelang. Sebelumnya udah kita spill yang bed casting. Nah sekarang kita spill yang model spinning kayak gini. Joran ini sangat ringan dan compact dengan bahan dari karbon, serta top sectionnya dari karbon solid. Bagian reel set dibuat ramping jadi berasa ringan banget pas kita pegang. Model Japan style dengan actionnya yang lentur di angka 2-6 lbs. Berat jorannya ini kurang lebih 100 gram dengan pilihan ukuran ada dua, 168 atau 180 cm. Yang minat sama joran ini langsung aja cek di keranjang kuning.